Hai, ini homestay squishy kan? Kalau gitu shopping bagnya mana? Shopping bagnya biasa cari dulu ya di bawah. Iya. Kotak tok ya mbak, yang mana? Kotak tok yang mana? Boleh? Kotak kak. Ada ya? Kita lihat di bawah. Oh my god, ada kotak guys, rupanya. Cepet dong. Nah, ini. Dari sini guys. Saya taruh sini aja. Juga. Ya, saya taruh sini aja ya. Dompetnya saya taruh sini ya. Kalau ini yang keras banget loh mbak ini. Oh, ini stok baru. Iya, ini fresh bal. Sesepak nanti itu. Oke, saya pilih-pilih dulu ya. Dari yang medium dulu. Mau. Setelah itu, apa itu? Kita lihat. Homemade ya? Enggak omet ya? Oh iya, Paris. Mau? Wah, ini ada tembak-tembakan. Mau? Wah, ada biskuit, unik banget. Mau? Aduh, nggak masuk. Ada mobil. Roti, mau? Ada mobil. Nih. Mau? Nanti tidak. Mau? Ini soft banget. Mau? Ini juga soft banget. Mau lagi? Wow. Donat. Mau? Setelah itu, lucu banget. Aku mau. Setelah itu sama yang mana ya? Oh. Berlakumanya ada 3. 1, 2, 3. Oke. Ini soft banget. Mau? Ada kaki. Mau Mau ini aja. Wah, ini apa nih? Oh, homemade mobil. Mau deh. Ini mau. Ini juga ada. Mau? Kita ke yang homemade. Yang homemade aku udah beli 2. Masih ada sih. Oh ya, ini homemade juga loh. Ini aku mau. Ini mau juga, lucu. Yang ini apa ya? Wah, ini ada pita, bunga. Aku yang pita sama yang bunga. Satu lagi dah, aku yang ini aja, ada satu lagi. Oke, tolong ditotalin ya. Ini rumah-rumahan. Oh, ini rumah. Boleh deh. Nanti kan waktu dibuka bagus guys. Oke, aku ini aja. Kenapa? Total lah berapa? 55.000. Oh, oke, 55.000 ya. Murah banget guys. 55.000, murah banget. Borong nih kalau enggak. Jadi berapa? 50.500. Wah, udah saya kasih 55.000 deh. Ini ya uangnya. Makasih. Sama sampai baiknya untuk kamu aja. Oh, terima kasih. Oke guys, segini dulu videonya. Jangan lupa Like, comment, dan subscribe. notification-nya.